Bídiyo, gom bídiyo banailé zudi din tiya miliyóre 10 views no, buijjó né? Azu bazu bídiyo bana foré, buijjó né? Bídiyo zudi no banailé, kummani bídiyo viral no goré. Báiyain, aijja de asé duiyán sis loi aiccí, sis dine onorár muúntu tuli raikké só agekkán, edikkó niya, uggúa maiyafua ar Rohingya uggúa bái, e yián só, yar fore ar uggúa só yá mamala. Zibá onorá bekkúne sino Ruhel Khan. Aijja de asé ekkán hotá tuliyum de onorár muúntu, zibá uggúa Ruhel Khane gana gaiyé de honó maiyafuaindór nam sára. Aijja edún moulovi sáb ókkol aiyéne fotuwa ókkol durail. E moulovi sáb ín aijja e bídiyo yián saiyéne, bídiyo yián ki no deké de né, bídiyo yián bicí viral óiye. Bídiyo zudi no banailé, kummani bídiyo viral no goré. E TikTok kummani héçar fua toré hoiddé. Óile bídiyo yián viral gor, noóile MB tiya ferek de. Buijjós né? Óile MB tiya ferek de, noóile bídiyo viral gor. Bídiyo yián viral goríbi. Aijja moulovi sáb íne e endilla ekkán bídiyor, endilla audio de fosara, e bídiyo ín saiyéne aij foijjonto ekkán honó uggúa mouloviye fotuwar befare hotá hoiyé de asé né? Nái. Hétolla hoóidde báiyain, añárar koumor bútore hár uggúa sis, hár ekzon, ze honó uggúa or mikká zaito sailé, íbare thani sibi dóri nise hoótte félai faijjum de, yián bafe de. Ruhel Khane nizor talent ore, nizor siyat ore, nizor idea loi aijja Ruhel Khan or mikká zaito saiyé kiyólla, bekkúne sokor modde sáta foijje. Hétolla fottí uggúa insane Ruhel Khanore bógara félaibolla bídiyo ókkol banail. Aijja hé háfez sáb, hé moulovi sáb, hé mufti sáb, ín no dekér, ínor sombonde bídiyo no banaibó. Kiyólla? Ínor sombonde ita aijja or mikká no uçé diya. Utu hon duwá uggúa gana gaiyé de or mikká uçí giyé, sokor modde bekkúnor hát sáta foijje de. Hétolla bóli aijja bái ibálla fottí zone bídiyo banaiyé, kintu ki ín de asé, aij foijjonto sai dekké, kemfor modde hoto dhilla óibo de bídiyo, hoto dhilla dhoilla bodhilla bídiyo, hoto dhilla ze mane ki sailé nizottún de ocánti lage de híndilla bídiyo ókkol fottí din aiyér. Kintu moulovi ókkole hín saiyéne de asé, añára Rohingya maa boinore, hétolla mor báiyain bídiyo keén laiggé, añí hók hotá hoitó, ehón añár loi bídiyo banaibo añí hoi fari, kintu añí bídiyo banailé hín añí no báfi. Kiyólla hoó faro né? Añáttun zubane añáttun sóiyi gán nai hétolla. Thík asé né? Ocánti laiggé hétolla, dekíyane ín no dekí né kiyén kiyén ekkán sual goríbolla aiccí diya. Ar onorá sualor zuab comment box or modde hámaka diya bade yián añí zani, añí Nur Kamale ki bála hotá hoiyí náki hóraf hotá hoiyí. Yiánor zuab añí fottí uggúa Rohingya báinottú sai añí. Kiyólla bóli hoilé, aijja endilla endilla bídiyo lai, bídiyo ókkol, añárar húzur ókkole, moulovi sáb ókkole fotuwa no laddo dekíle, sámner din aró bicí óibo de bídiyo, añárar koumor, endilla dec bidecor modde, bairor decor maincé dekíyane de asé añárar loi moza loibo, añárar de asé mane ki, hínsar nozore saibo de, híyanolla moulovi ókkolottú bicí zorurot óiye, endilla maincóre kessú de asé, waz nosiyot goríbolla. Ar Rohingya bóinain, tuáñra yó bicí huciyar, kemfor befare añárattún honó mikká mane ki, muk dahá no fari fene ki goi. Óibo de bídiyo za ebar asé bekkúne tenai de. Sor añáratte sarar, eh? Onno onno decor maincé, tuáñra Rohingya zati bóin sóiya, tuáñra Rohingya zati bái enne sóiya hodo dhilla nanda funa bídiyo ya. Ín fúnte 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 mone hoór. Mor báiyain bídiyo bicí bicí gorí share goró. Ze moulovi sáb ókkole fotuwa ókkol nela de, héndilla moulovi sáb ókkolor hañsé foóñsaiben. Tará bídiyo yián saine tará ó de asé kessú waz nosiyot gorí añárar maa bóinainore, añárar baf báiyainore kessú de asé beháre uzu goríbolla. Hotá buijjó né? Ítara waz dua goródde dekíle, mane ki waz nosiyot goródde dekíle, óito fare kessú kessú endilla maiyafuaindor dilor modde rahámot golit fare, córom golit fare, tará ar endilla óibo de bídiyo ókkol no banaibo. Añí hoiyí de yián ki bála hoiyí, bura hoiyí, comment box or modde hámaka ekkán lekí diya óiba. Ar onora bídiyo gán bec bec gorí share goríba bóli yó añí ummid gorír. Cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.